kasih tahu nih tips caranya untuk memasang stiker kulkas. Pertama, kita semprot dengan air sabun. Supaya apa? Kalau kita nempelin stikernya itu bisa kita geser-geser gitu loh. Kita juga butuh penggaris atau ATM atau apapun yang bisa meratakan bidangnya ya. Nah, kalau kita pasang kayak gini kan suka kurang pas gitu ya, jadi bisa kita geser-geser kalau udah disemprot dengan air sabun. Karena kulkasku ini ada gagang pintunya, jadi stikernya aku sobek pakai pisau supaya untuk memasukkan stikernya ke dalam gagang pintunya. Nah, kita bentuk sesuai dengan gagang pintunya ya. Nah, kita juga bisa merapikan dengan gunting, lalu bisa kita masukkan stikernya ke dalam gagang kulkas itu.
Lalu bagian pojok kita gunting, kita bentuk sesuaikan dengan bentuk kulkas. Nah, tinggal tempel aja deh. Nah, stiker kulkasku udah siap. Cantik kan? Jangan lupa like, comment, share, subscribe. Terima kasih.